Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аԥсшьаҩцәа маҷмызт, амра ашәахәақәа рҽаҭаны раамҭа рхыргон. Шьыжьнаҵы иҭацәу ҭыԥк убар аҟәараҿы, аиааира угеит уҳәартә аҭагылазаашьа ыҟан. В Абхазии в первый раз, решил приехать сюда, потому что ещё давно знал то, что здесь прекрасная, великолепная природа. Хожу, любуюсь. Люди приветливые, добрые. Обязательно сюда ещё приеду. Непередаваемое ощущение. Мы здесь все в восторге от местного колорита, от кухни, от пейзажей. И море здесь лучше, чем в России. Когда я рассказывала, что мы сюда приезжали в 84-м году, вот я привезла фотографии. Мы искали вот 2 дня отель. Сейчас он «Интер Сухум» называется. Вот думаю, вот это директор был гостиницы, а рядом, значит, наш экскурсовод. Прямо воспоминания отличные. Мы людей поспрашивали, где гостиница «Сухум». 30 человек спросили, никто не знает. Мы пришли домой, открыли интернет, начали читать. Переименовали её «Интер Сухуми». Осуществилась мечта через 40 лет. Аҟәатәи амшын аԥшаҳәа аԥшәмара аанкыланы, маҭәа ҿыцла аҽеиланаҳәеит аҭыԥантәи ауааи ԥсшьара ҳәа иаауа асасцәеи ргәы ҟанаҵап ҳәа. Уи аҳамҭа пату ақәзымҵаз дыҟам, зегьы еицгәарҭахьеит. Я посчитала, что в этом году я приехала сюда 15-й раз, потому что мне больше никуда не хочется, потому что здесь всё для меня родное такое. И я каждый год приезжаю, и я вижу, как что-то меняется в лучшую сторону. В этом году такая набережная красивая, потому что Абхазия — это страна души, здесь такие душевные люди, здесь такое тёплое море, здесь вот такая вкусная еда. К сожалению, прилетели ещё через Сочи, потому что путёвки брали очень сильно заранее. Вот, но теперь из нашего города тоже есть прямой рейс в Сухум, и поэтому мы будем сюда летать чаще и большими компаниями. Амшын ацәқәырԥақәа хаа урымҵны ацара уадаҩуп, аха зегь акоуп, аԥсшьаҩцәа ҳтәыла аԥшӡарақәагьы аинтерес рымоуп. Аӡи Ариҵа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы уҳәа аекскурсиақәа рахь зыҽҭазҩахьоу ццакуеит рысасааирҭақәа рахь. Интер Сухум аҿы зыԥсы зшьо ауаа рхыԥхьаӡара ҳахәаԥшуазар, 40% рыла иҭәуп. Анапхгара ирҳәоит аҭагылазаашьа иҵегь еиӷьзарц шырҭаху. Рхала иаауа иаҳа ирацәоуп. Абарҭ атурфирма ҳәа иҟақәоу, урҭ рахьынтәи даара имаҷуп сынтәа. Ашьжьымҭан акыр рҿаҳҵоит, абассеин ҳамоуп, амшын ҳзааигәоуп, ақалақь агәҭа ҳауп. Зехьынџьара иманшәалоуп, ирҭаху зегьы ыҟоуп, иаартны иуҳәозар. Аотзывқәа бзиоуп, избанзар еиҳарак акры бзианы ирфоит, ҳастоловиа аҟны даара иргәаԥхоит зегьы, иааиуа аотзывқәа рацәаны ирыҩуеит. Аномерқәагьы бзиоуп, ҿыц иааҳҵеит, ну, кондиционер ҿыцқәак ҳаргылеит, зегь ҳаԥсахит, аҩныҵа иҟоу зегьы. Амшын аԥшаҳәаҿы аԥсшьаҩы идыргало рацәоуп. Асас раԥхьаӡа акәны ҳтәыла даҭаазар, аҭыԥ ԥшӡарақәа ибаразы дахьцаша изымдыруазар, аҭыԥан аус руеит атуристтә маҵзурақәа. Очень хорошо берут именно Золотое кольцо, потому что Золотое кольцо — это актуальная экскурсия, она и показывает за один день, экономя время и деньги людей, за один день и Рицу, и Новый Афон. Также экскурсию хорошо берут «Двойное удовольствие», которое объединяет и спа-процедуры в Кындыке, и также Черниговку. Иаамҭоуп аԥсуа чыс агьама абара. Шьыбжьон агәаны акрыфарҭа Нарҭаа аԥсшьаҩцәа рыла иҭәуп. Зегьы еицырдыруа ачашәқәа рыӡра иахьӡом, избанзар урҭ ргьама мбакәа арантәи идәылҵхьоу аԥсшьаҩцәа маҷуп. Абхазия очень нравится, славится своей прекрасной кухней. Пришли сюда вот отведать национальную кухню, очень нравятся хачапури абхазские. Вообще, вот всё, что в Абхазии пробовали, очень вкусно. В этот раз впервые, обычно ездили на машине, в этот раз впервые прилетели на самолёте, и что прилетели всё-таки с российской границы, а вот улетать будем на днях через аэропорт Сухум первый раз. Поэтому тоже с небольшим трепетом посмотрим первый раз аэропорт. Мне всегда было привлекательно Закавказье, Кавказ. Это Открытая душа, тепло, все радуются, все добродушные, гостеприимно встречают, всегда очень приятно и безопасно себя здесь ощущаешь. Все хорошо к русским относятся, то есть, ну, как бы сейчас этим не все могут гордиться. Здесь в этом плане всё очень замечательно, все такие родные, все как будто бы все свои. Гәаларшәагас сахьак ҭымхкәа аҩныҟа ицаз аԥсшьаҩы дыҟамзар ҟалап, иагьа аҭыхшьа узымдыруазаргьы, Аҟәа уцхраауеит. Ҳа ҳҭнықалақь агәаны аԥшӡара ҿиоит. Нам нравится здесь отдыхать, набережная всё преображается каждый год. И с удовольствием к вам приезжаем. Специально телефончики купили побольше памяти, чтобы хватило на фотографии, на видео. А в этот год решили остановиться здесь, пожить вообще 15 дней. Мы так-то в Гаграх остановились. Мы в Абхазии уже не первый раз и, надеюсь, не последний, потому что мы безумно полюбили вашу страну за ваш гостеприимный народ, за вашу безумно красивую природу. Да, живём мы на Келасури. Это абсолютно чудесный район. Всё такое историческое. Вот в этом, наверное, и есть вся изюминка, да. Одна Абхазия, но вот по районам, да, по городам она абсолютно разная. Аԥсныҟа узлаша амҩақәа ирыцлеит, уҭахызар ҳаирпланла, уҭахызар дәыӷбала, ухатә машьына умазар, иаҳагьы еиӷьуп. Ҳааӡырҩытәи адәыӷба абжьы ҳаҳауеит, амҩа иқәуп ажәҵыс иаҩызоу адәыӷба. Иара аԥсшьаҩцәа аанагеит. Мы в основном были как проездом, проводниками работали. Вот, и сейчас приехали прям в гости. Отдыхать. Да, да, отдыхать. Ну вот мы приехали на Диоскурии, просто мы остановились в Гаграх. Вот. Ну, в целом очень удобный поезд. Хотелось бы на экскурсии походить, вот, на пляж обязательно. Всё красиво, ждём ещё больше положительных эмоций. И 12 лет назад были, вот сейчас ещё раз приехали. Соскучились за природой. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза аусура иалагеижьҭеи ирацәоуп ҳтәыла ҳаирпланла иаҭаауа. Иахьазы ҳбаӷәаза иаднакылоит 12 хырхарҭа. Аҵыхәтәан иацлаз ақалақь Омск ауп. Ҩымз мацара ирылагӡаны Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза иаднакылахьеит 24 нызқь ауааԥсыра. Уи ҵыԥхтәи арбагақәа раасҭа ҩынтәны еиҳауп. Всё очень нравится, город очень красивый, отель хороший, условия прекрасные, вкусно кормят. В общем, нам очень понравилось. Вообще собирались в Крым, но так как там, поехали в Абхазию, не пожалели об этом. Очень всё понравилось. Ну, мы со Стаханова вообще ездим, там турагентство у нас есть, «Розовый слон» называется. У них много-много, ну, туристических вот этих путёвок. И она предложила нам Анапу, Геленджик или Абхазия. Мы выбрали Абхазию, конечно же. Круто, номер в такой нас поселили. Ну, просто, ну, там бассейн глубокий, мне очень понравилось. Я прыгала прям. Лучше бассейн, потому что там нет волн и всё такое. Планировали Абхазию, наши друзья были здесь, им понравилось. Сухум выбрали, в общем-то, по рекомендации. Пока ещё всё нравится, но мы мало что видели. Надеемся поездить по экскурсиям. Зусура иаркараз ауаа рааԥсара рханаршҭуеит ҳтәыла. Уи шьақәдырӷәӷәоит аԥсшьаҩцәа. Рыҩныҟақәа рахь ихынҳәуеит рымч ҭаланы, ргәы ҿыцны. Уи шықәс дуӡӡак ирызхоит. Мра шәахәала икәабо Аԥсынтәыла ауаа ргәаҵақәа ирҭалоит, уаҳа даҽа тәылак ахь ацара рҭахымкәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.